Dzień dobry, w tym odcinku przedstawimy Państwu użyte systemy izolacji. Laura, architekt, postanowiła wykorzystać kilka systemów różnych marek. Chciałabym uświadomić Państwu kluczowe liczby dotyczące strat energii cieplnej. 40% ciepła tracimy przez dach, 30% przez ściany, 15% przez mostki termiczne i 15% przez podłogi. Dlatego właśnie zaprojektowałam ten budynek z użyciem różnych systemów izolacji dla podłóg, ścian, poddaszy i dachów. Celem, jaki chcieliśmy osiągnąć w domu Saint-Gobain Multicomfort, była izolacja wewnątrz ścian dająca opór cieplny na poziomie 7 m2 Kelvin na watt. Najczęściej stosowane płyty termoizolacyjne mają współczynnik oporu cieplnego pomiędzy 4 a 5. Dlatego zdecydowaliśmy się użyć nowego systemu płyt Placo, pozwalającego osiągnąć taki opór cieplny, jednocześnie będąc łatwym w instalacji. System złożony jest z panelu polistyrenowego Therma i płyty gipsowej Placo Impact. Płyta Placo Impact posiada 3 główne zalety. Pierwsza z nich jest wykonana z połączenia gipsu i drewna, dzięki czemu ma doskonałą wytrzymałość mechaniczną. Ponadto dzięki wykorzystaniu nowej technologii Active-Air pochłania 70% czynników VOC, lotnych substancji organicznych, głównie aldehydów. Oprócz tego płyty Placo dzięki swej budowie redukują poziom hałasu o około 3 dB, czyli do wnętrza pomieszczenia dociera tylko około 50% hałasu z zewnątrz. Witam, jestem Céline Augustin z Saint-Gobain Isover. Opowiem Państwu o systemie Optima i jego montażu. Instalacja systemu jest prosta i szybka. Jest to system suchej zabudowy, nie wymagający klejenia. Po pierwsze, umożliwia stosowanie wełny przycinanej z rolki na całą długość, z góry na dół, bez przerw i pozwala na łatwy montaż przewodów elektrycznych. Najpierw mocujemy dolny profil do podłogi, a górny do sufitu. Profile mają kształt U, następnie wsuwamy profile boczne do profilu górnego i dolnego. Przy instalacji systemu stosuje się dodatkowe poziome profile przytwierdzone do ściany, do których mocowane są szpile podtrzymujące Optima. Profile montuje się co 60 cm i przebija szpilami wełnę o współczynniku lambda 32. Jest to półsztywny materiał izolacyjny o wyśmienitych właściwościach termicznych. Właśnie w ten sposób przebija się wełnę szpilą podtrzymującą, nakłada na jej koniec zacisk Optima, następnie reguluje jego położenie dla uzyskania płaskiej powierzchni izolacji i mocuje pionowy profil. System Optima to system izolacji suchej zabudowy wewnątrz, zalecany do wszystkich typów ścian.